Siga Tabu vinaka. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka ni Siga Tabu nikua ni rawa ni da mai veitaurakitaka tale na yau oqo me noda gauna ni veitalanoataka na vosa ni Kalou. Au kila ni da duavata ena mataka oqo ena noda vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni nona vakaivotavotataki keda tiko ena icegu ni bula. Baleta ni da kila ni vuqa na wekada, na noda itokani, era sa biubiu ena loma ni macawa. Era sa wawa toka ena nodra idavodavo me ra waraka kina na kaci ni sa na lesu mai na Turaga o Jisu Karisito. Se vo tiko o keda na vo ni bula me da veitalanoataka yani na vosa ni bula. Ka da vakavinavinaka ni dua tale na Siga Tabu nikua eda mai veitauraki ka da veisotaraki ena bula vinaka. Me vakavinavinakataki ka vakalagilagi kina na Kalou ena mataka ni Siga Tabu vinaka nikua. Eda rogoca tiko ga, ra veiwekani lomani, au tiko, au vakarogoca tiko na veivanua rabailevu e cavuti tiko ena vosa ni veikidavaki ena mataka ni Siga Tabu nikua. Sa talei, e reki na yaloqu niu rogoca tiko na duidui ni vanua era sa nanamaki tu mai kina na luve ni Kalou me ra vakaivotavotataki ena ikanakana sa biuta tu na kena teveli na Turaga me da kana vata kina nikua. E vakavinavinakataki kina na Kalou ka qoroi na Kalou na Yalo Tabu ena nona veitaratara voli ena veivanua, ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Na duidui ni vanua sa nakita na Kalou me rawa ni veivakauqeti kina na yalona me rawa ni da sema vata tiko ena Siga Tabu nikua me da veitalanoataka na vosa ni Kalou. Lelevu tale ga au vakabauta ni ra sega ni cavuti rawa na yacadra ka ra vakarorogo tale tu ga mai ena mataka vinaka ni Siga Tabu nikua. Sa rui vakavinavinakataki kina na Kalou. Vei au, na noqu vakavinavinaka kei na noqu veivakasigatabutaki vinaka vei kemudou kece na dau ni veiqaravi ena veitabacakacaka ena isoqosoqo lotu oqo na Penieli Laymen Ministry. Vei kemudou kece na dau ni veiqaravi ena veitabacakacaka, noqu vakabula vei kemuni taucoko sara ena mataka vinaka ni Siga Tabu nikua. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na qaqa, kei na kena veitauriligataki tu na cakacaka kacivi keda vata kina na Kalou. Au kila ni sega ni da na gadreva me vesuki keda na gauna, me da sa tekivu kalawa yani ena noda veitalanoa ena mataka vinaka nikua, ni o ni raica tiko na backdrop au biuta tiko me da tekivu kina ena siga levu nikua. Eda raica tiko na liga ni kaloko, ra veiwekani lomani, sa tukuna tiko vei keda na lekaleka ni gauna kei na bibi ni gauna eda sa tiko kina. Ni gauna e toso tiko kina na cakacaka nei vuravura ena nona tuvatuva, na Kalou e wilika sobu tiko na bula ni vuravura oqo. Sa via kaya tiko vei keda ni sa na vakarau vakacavara na Kalou na bula kece e vuravura, na veika kece e vakacaucautaka na tamata kei na cakacaka ni ligana. Sa tu vakarau na Kalou ena nona lewa mai na dina ni nona vosa. Ena dua na gauna lekaleka oqo sa na vakaraitaka kina na Kalou ni o koya e vakatulewataka tu na ka taucoko. Sa via kaya tiko vei keda, ra veiwekani lomani, ni sa lekaleka dina, sa vo sara tiko vakalailai na gauna ni noda vakavakarau. Ka da okata na siga levu nikua me rawa ni dua tu na siga eda vakarautaki kina mai vua na Kalou. Na vosa ni Kalou, ra veiwekani lomani, ko eda veitalanoataka tiko ena veigauna taucoko, na vosa duadua ga e volai ena ivola ena vuravura oqo, se sega vakadua ni madra ena kena veitabagauna. Tekivu na gauna e volai mai kina me yacova mai na mataka vinaka nikua, na ivola duadua ga e volai, sega vakadua ni se madra na noda veitalanoataka. Ni da vakasamataka na levu ni vola era vola na tamata e tu ena veivale ni vola ena vuravura nikua, era volai mai ka sa mai oti yani na kedra taleitaki, era biu tu ka ra lai vaqarai ena so na gauna e gadrevi kina. Na vosa ni Kalou, na iVola Tabu, ra veiwekani lomani, eda sucu mai, sa tu na vosa ni Kalou, eda vulica mai, e lai mate yani na kena tamata. E totoka tu ga ka vou tu ga na veika e tu ena iVola Tabu ko eda vulica tu ena noda bula ena veisiga taucoko. Au marautaka kina na ka e tukuna o Paula ena nona volavola vei Timoci, ena imatai ni Timoci na wase 4 tikina e 9. Tukuna tiko na tamata ni Kalou vei Timoci, Timoci, sa dina na vosa. Sa yaga me vakabauti vakalevu. A kuria na tamata ni Kalou ena tikina e 10, ni sa i koya oqo, e a na vosa ni Kalou, keitou sa cakacaka kina ka ca ena veivakalialiai. Ni da raica turaga kei na marama na noda vakarau veitalanoataka na vosa ni Kalou, da vakanananu lesu ena levu ni vosa ni Kalou eda rogoca tiko mai, na vosa duadua ga e volai tiko ena dua na ivola mai vei ira kece na ivola i vuravura, sega vakadua ni se bau madra na noda veitalanoataka. Eda marautaka tu ga ena veigauna kece eda wilika kina ka da veitalanoataka kina, baleta oqo ni vosa e tiko kina e dina ka bula tu, e yaga ena noda bula ena veisiga kece sara. Ni vosa tiko o Paula vei Timoci ena nona vakamacalataka tiko na cakacakataki ni kena kau na itukutuku e tiko ena vosa ni Kalou, ra veiwekani lomani, ko tu kina na dina e yaga vei keda, qai tukuna o koya, keitou sa dau cakacaka tu ena veisiga ena kena kau ka tukuni tiko na vosa oqo, na vosa ni Kalou ko e tiko kina na dina. Ia na gauna eratou kauta tiko kina na itukutuku vinaka o ratou na apositolo, e vakamacalataka tiko o Paula ni gauna e caka tiko kina na cakacaka ni kena kau tiko na itukutuku vinaka, na kena vunautaki, sota vata tale tiko ga kei iratou na ca kei na veivakalialiai mai vei ira na tamata. E vuqa. Ka da na raica ya turaga kei na marama, ni da na veigauna kece eda na veitalanoataka tiko kina na vosa ni Kalou, era na tiko ga o ira era dau veivakalewai, era tu ga o ira era dau veivakacacani. E sega ni ka vou ya, ra veiwekani lomani. Baleta oya na ka sa ratou sotava tu mai na tamata ni Kalou, ratou na apositolo, me vaka e volavola tiko kina oqo o Paula. Ka ena vakanuinui ni na sega ni na yaco na veika oqo ena Siga Tabu nikua, baleta ni o keda eda dabe kece tu ena dabedabe ni yalo, ena noda vinakata meda rogoca se cava e tukuna vei keda na noda Kalou, koya e bulai keda ka solia vei keda na icegu ni bula ena mataka ni Siga Tabu nikua. Na vuravura nikua, ra veiwekani lomani, sa ra vakaraica tiko na tamata ka ra vakataroga na cava sa yaco tu e vuravura ena gauna oqo, me vakataki keda tale ga. Levu na ka sa yaco tiko vakavolivoliti keda, eda sega ni namaka ni na yaco. Era tukuna o ira na qase cake vei keda, levu na ka sa yaco tiko oqo a sega ni yaco tu mai liu. Era sa tovolea o ira na tamata vuku me ra vakadikeva na cava sa leqa tiko ena vuravura eda tiko kina oqo, turaga kei na marama. Na vosa ni Kalou sa tukuna tiko vei keda, ko na vosa e bula ena veitabagauna e taumudu, ni vuravura eda tiko kina oqo, ena sega ni na cakava rawa kina e dua na ka na tamata me na vinaka tale. Baleta sa tukuna tiko na Kalou na nona siro na bula kei vuravura oqo, ena siro sara tiko ga me yacova na gauna sa na varusa kina o koya na ka taucoko tu e vuravura. Se cava e tuvatuvaka kina na tamata me vakavinakataka na vuravura, o koya e buli lomalagi kei vuravura na Kalou, sa na turaga kei na marama, sa tukuna tiko o koya ni sa bale oqo e vuravura, ena sega ni na tu cake tale. Dua na ka eda vakananuma vakalevu ena gauna oqo, turaga kei na marama, ni dua na lewe i vuravura se dua na iwase levu kei vuravura, era sega sara tu ga ni bau kauwai ka ra sega tale tu ga ni bau taroga na ibalebale ni nona mai mate na Turaga o Jisu Karisito e vuravura. Na vuravura sara ga ni lotu vaKarisito e via vaka tu oqo na iyaloyalo ni bula. E levu na gauna eda oqo vakaoqo ga na noda vakanananu kei na vanua e lakova na lomada ena ka me baleta na kena qaravi na bula ena veisiga kei na noda via kauwai ena ka e yaco tiko i vuravura. E raica tiko mai lomalagi ni vuqa vei keda e sega tiko ni kauwai se via taroga na cava na mada na vuna e mai mate kina na Turaga o Jisu Karisito e vuravura. Na vu ni nona mai mate na Turaga o Jisu Karisito, ra veiwekani lomani, baleta ni o koya e via mai cakava e dua na cakacaka ni veivakabulai levu vei keda na tamata, baleta na vuravura eda bula tiko kina oqo, o koya ena varusa ena dua na gauna lekaleka sa tiko oqo e matada. Eda na raica, turaga kei na marama, na nona bula na Turaga o Jisu Karisito, e levu na itavi e qarava. Dua na itavi e qarava tiko oqo o koya, ka au via laveta cake tiko mai, sa i koya na cakacaka ni, na nona cakacaka vakabete levu. Ka kena ikarua, mai na vuqa na itavi e qarava tiko kei na itutu e tu kina na Turaga o Jisu Karisito. Dua tale ga na ka e kilai kina o Jisu Karisito ena gauna oqo, ni o koya sa mai laiva tiko vei keda e dua na ivakarau o keda meda na muria na we ni yavana, se da vakatovotovotaka yani me tiki sara ni noda bula na ivakarau ni bula e tiko vua na Turaga o Jisu Karisito. Dua na mala ni vosa talei au dau rogoca ni dau cavuti tale tiko ga ka vakaibalebaletaki vei Jisu Karisito. Ka au via tomika cake mai qo ena nona veivakarautaki na Yalo Tabu me rawa ni tukutuku ni veibolei vei keda ena Siga Tabu nikua. Sa i koya na vosa qo, the middleman, se na tamata e tu e lomadonu. Na vosa qo na middleman, turaga kei na marama, au raica mai na kena vakaibalebale ena ivola e dau volai kina na ibalebale ni veimala ni vosa. E tukuni vaka qo, middleman is the person who buys good from the company who makes them and sell them on the shop or consumers. Na vosa qo middleman ena vosa vakavuravura, turaga kei na marama, vei keda na tamata, ena vosa vakayago, e vakayagataki tiko vua e dua na tamata e tiko ena maliwa ni rua na ka. Vei koya e bulia na iyaya, kei vei koya e mai voli iyaya. O koya na middleman, koya e rawa ni da veitalanoataka qo, e rawarawa ni da tomika qo vei ira na dau volivolitaki ena veimakete lelevu ni, na makete lelevu ni noda vanua, ka vaka tale ga kina o ira kece na sitoa era tu qo, era wili tu vaka middleman. Ira sega ni bulia na iyaya. O ira era lai volia mai na iyaya vei ira na dau buli iyaya, era sa qai mai volitaka vei keda eda lai volivoli yani, me vakataki ira tale ga na dau teitei. Era tea na iteitei, era kauta mai na makete, sa ra qai tu ira na middleman me ra volia na ivoli qo vei ira na dau teitei. Oti o ira era sa qai mai volitaka vei keda eda lai volivoli yani. Dua na vosa tale qo, koya e vinakata na Kalou me da na veitalanoa kina ena siga levu nikua, vakacaca sara. Sa nakita na Kalou, turaga kei na marama, me rube o Jisu Karisito ena kedrau maliwa na tamata ivalavala ca e rua. Ko na vanua oqo e kau mai kina na vakasama ko eda veitalanoataka nikua. Oqo ena bolei keda baleta ena vukei keda na noda vakila ni o Jisu Karisito e laiva tiko vei keda e dua na ivakarau. Kevaka o koya e dua na turaga e tiko i vuravura, ka mai bula i vuravura, ka tiko vei koya e dua, e kauta mai e dua na isolisoli, ka lai solia tale vua e dua. Sa via kaya tiko vei keda ena gauna oqo ni dodonu meda na vaka kina o keda ena iotioti ni gauna oqo, baleta ni o keda e rawa ni da wili tale ga ena dua na itutu oqo. Sa i koya meda okati o keda meda middleman. O Jisu Karisito, turaga kei na marama, o koya e kauta mai na bula tawamudu mai na nona matanitu vua, ena nona lako mai vuravura ka mai solia vei keda na tamata ivalavala ca. Me rawa vei keda meda vakabulai, o koya e kauta mai na bula mai na nona matanitu ki vua, na nona mai bula vakatamata, me qai solia na bula tawamudu ya vei keda na tamata ivalavala ca. Au taleitaka kina na ka e tukuna na tamata ni Kalou o Paula ena Kolosa na wase 2 tikina e 9. Tukuna vaka oqo na tamata ni Kalou, ni sa tiko e yagona na ka kece ga sa sinai kina na Kalou. Na nona mai bula vakatamata na Turaga o Jisu Karisito, na nona warolaki, na nona colata dradra, na nona kauveilatai kei na nona rube vakaloloma. Na dagodago vakalou vakayago e daramaka tiko o koya, baleta ni o koya e kauta tiko mai vata kei koya na isolisoli ni bula tawamudu, ni bula talei mai na nona matanitu me mai vakadewataka vei keda na tamata. Na isolisoli oqo e muri ena kena gaunisala dredre. Ia o koya e laiva tiko vei keda e dua na ivakarau, turaga kei na marama, kevaka eda na ciqoma na isolisoli oqo, o koya sa biuta tiko vei keda e dua na ivakarau. Qai matalitaki vei au na kena e tukuna na tamata ni Kalou ena kena vosa vakaperitania, e tukuna tiko vaka oqo: "For in him dwells all the fullness of the Godhead bodily." Kena ibalebale oqo, turaga kei na marama, na nona rube tu na Turaga o Jisu Karisito, oqori na dagodago sara ga vakayago ni Kalou. E kauta tiko mai vata kei koya me rawa ni mai vakadewataka kei vei keda na tamata ivalavala ca na isolisoli talei ni bula tawamudu. Meu tekivutaka na noda italanoa ena siga levu nikua, au dre mai ena dua na volavola mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa ena ika31 ni Janueri, 2010. Rau volavola kina rau na veitokani oqo, Kelera Serelini vata kei Don Gibson. Rau cakava tiko rau e dua na vakadidike kei na vei kina na tabana ni ovisa, sa qai ratou solia mai e dua na ivola tukutuku ni veivakasalataki vei keda na tamata. Oqo na ka e rau vola sobu o rau na veitokani oqo ena vukudra, na vuku ni tabacakacaka vakaovisa ki vei keda na lewe ni vanua. Report of fake perfume being sold on the street have been received by police. Responding to this, police have cautioned members of the public not to be tempted by these illegal sellers. Na kena vosa vakaitaukei e tukuna tiko vaka oqo, na itukutuku ni kena sa volitaki tiko na ivakaboi vinaka lasulasu ena veitolo ni gaunisala ni noda vanua, sa ciqomi mai na tabacakacaka ni ovisa, sa kauwai. Na kauwai ena ka oqo sa veivakasalataki kina na tabana ni ovisa ki vei keda na lewe ni vanua, meda kakua ni rawai mai vei ira na dau volivolitaki vakatawadodonu vaka oqo. Na illegal sellers, turaga kei na marama, kei na dau volivolitaki vakatawadodonu, o ira oqo era okati tiko vaka illegal middlemen. Koya eda veitalanoataka tiko ena siga levu nikua. O ira oqo era lai kauta mai na ivoli mai na sitoa, ka ra qai mai vunitaki ira voli ena loma ni veigaunisala ka ra tovolea me ra toa me dreta vakatikitiki eso na lewe ni vanua me ra volitaka vakailo vei ira na ka lasutaki era volitaka tiko. Qo e sotavi au ena dua na gauna ena noqu se, na noqu tiko, noqu lako mai na koro meu mai volivolitaki. Au biuta toka qori, rairai 40 na yabaki sa oti, a donumaki au na ka oqo, turaga kei na marama. Au lako ga mai tauni na noqu mai volivolitaki na makete, oti au sa qai mani mai tabaka tu yani dua na wavoki, e sotavi au kina e dua na tamata qo, dua na turaga qo. E volitaka vei au o koya e dua na tavaya vaboi vinaka. Dreti au o koya e dua na ikabakaba ni sitoa e lako cake na tabaroi cake. Tukuna o koya ni via volitaka tiko vei au na tavaya sede ya ena 70 na dola. Au bese tiko, au valutu momoe o koya me yacova sara na 40 na dola. Na gauna sa volia kina na 40 na dola, baleta ni se sega ni kila kataka na ka qo. Solia, au volia kina na 40 na dola, au sa marautaka, baleta na imatai ga ni ka o koya e cakava vei au me temaki au kina, sa i koya ena nona dolava ga na tavaya spray, spraytaka sara o koya na dakudaku ni ligaqu. Au boica vaqo, sa rui boi vinaka vei au. Na kena iboi ya, koya e temaki au mo volia kina na tavaya ni vakaboi vinaka qo. Au yaco i na dua na itikotiko ga e Turaki qo meu laki veisau kina. Au qai yaco i vale i kea, au lai boica tale na iboi ni sede na vanua e spraytaki, au sa sega ni rai boica kina e dua na iboi ni boi vinaka. Au mani lesu tale, au lai vaqara na tamata qo sa yali. Na vuna au kila kina niu volia na ka cala, turaga kei na marama, baleta niu sa tovolea na ka e tawa tiko i loma. Na gauna au sa tovolea kina, au sa qai kila kina na duidui mai na ka dina kei na ka lasu. Baleta na kena ka dina, niu sa qai lai raica na kena e volitaki tiko vei Prouds, na kena isau dina ena gauna oya, na tavaya boi vinaka ya e 295 na dola. Ia o yau volia na 40 na dola. Na duidui qo, turaga kei na marama, baleta niu sa tovolea na ka e tawa tiko i loma, au sa qai kila niu a volia o yau na ka e lasutaki. Sa qai tadola kina na mataqu. Mai kea au sa digitaka e lomaqu meu kakua tale ni qai tacori vei ira na dau volivolitaki vakailoa tiko qo na loma ni tauni, ka au kila ni o ni kila tale ga era sa tiko voli ena noda vanua. Na italanoa eda na veitalanoa tiko kina ena siga levu nikua, sema tiko kina na ka e rua. Na veitalanoa oqo vata kei na ulutaga eda veitalanoa kina sa i koya na middleman. Na italanoa oqo, turaga kei na marama, eda sa curuma mai ena noda vulica tiko mai na ivola nei Luke ena vica na macawa sa oti. Rau volavola tale tiko ga ena italanoa vata oqo Maciu vata kei Marika. Volai tiko ena Maciu wase 24 kei na Marika wase 13. De vinaka meu na wilika sobu vata kei kemuni na italanoa oqo ni bera ni da tovolea meda tomika na veika e ganiti keda ena siga levu nikua. E tukuna vaka oqo na Marika, na Maciu na wase 24, keda eda kila vinaka na Maciu wase 24 na kena dolavi vei keda meda kilakataka na ivakatakilakila e parofisaitaka o Jisu ni na mai basika ena ivakataotioti ni gauna. Ena Maciu wase 24 kei na Marika na wase 23. Eda na wilika ga vakadua na rua na wase ni vola oqo, ka da qai tomika mai na veika e vinakata na Kalou meda na tomika mai. A sa curu yani ko Jisu ka lako tani ena vale ni soro, a ra sa lako mai na nona tisaipeli me ra vakatakila vua na veivale ena vale ni soro. A sa kaya vei ira ko Jisu, dou sa raica na ka kece ga oqo ne? Au sa kaya vakaidina vei kemudou, ena sega ni vo tu e ke na veivatu sa veitaqataqai, ena talaraki sobu kece ga. Ia ni sa tiko ko koya mai na ulunivanua ni veiolive, sa lako vou ni vua ko ira na tisaipeli ka kaya, tukuna mai vei keitou se na yaco ni naica na veika oqo, ia ka cava na ivakatakilakila nomuni na lako mai kei na ivakataotioti kei vuravura. Sauma o Jisu Karisito ena vosa vakaparofisai. Tukuna vaka oqo, a sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, qarauni kemudou vinaka, de qai vakacalai kemudou dua. Oqo na vosa vakaparofisai. Sa qai tukuna tale ga o koya, na veivakacalai oqo turaga kei na marama, ena basika na kena ivakatakilakila, e dodonu me na kilai sara ga na kena sa yaco tiko. Baleta oqo na itukutuku e tukuna o Jisu me dolavi kina na ivakatakilakila ena ivakataotioti ni gauna. Tikina e 5, ni ra sa lewe vuqa era na lako mai ka vakacavutaki au ka kaya, o i au na Karisito, ia na lewe vuqa ena vakacala. Da dewa ena Marika na kena wase 13, talanoa vata tale tu ga. Kaya vaka oqo na tikina e 1, ia ni sa lako ko koya ena vale ni soro, sa kaya vua, sa kaya e dua vei ira na nona tisaipeli, Vakavuvuli, raica na kena irairai ni veivatu kei na veivale oqo. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, o sa raica na veivale lelevu oqo, o ne, ena sega ni vo e dua na vatu e veitaqataqai, ena talaraki sobu kece ga. Ratou sa yaco e na ulunivanua, sa qai ratou taro na tisaipeli, mo ni tukuna mai vei keitou se na yaco ni naica na veika oqo, ia cava na kena ivakataotioti ni sa voleka ni yaco na veika oqo. Sa qai vosa ko Jisu vei iratou, sa qai kaya, raica vinaka, de qai vakacalai kemudou e dua. Sa rui bibi turaga kei na marama ni da na tomika mai e vica na vakanananu levu mai na vakasama eda veitalanoa tiko kina ena mataka vinaka nikua. Meu lesuva wale ga vakatotolo sara. Ratou lesu mai o ratou, ratou curu mai vale ni soro, na gauna ratou curu mai kina o Jisu Karisito, lako tiko ga na nona ilakolako, ratou na tisaipeli, ratou kauwai ena vale ni soro, vakauasivi na vale ena na veivatu era veitaqataqai tiko ya, koya e tara tiko kina me yaco me dua na vale. Koya e vakatokai tiko me vale ni soro. Ratou na apositolo, dua vei iratou sa qai tovolea me tukuna vei Jisu na ka e qoroya o koya. E qoroya o koya na veivatu, tukuna o Jisu Karisito. Dua na siga ena talaraki sobu na veika kece oqori, vaka me yavalati na lomadratou ratou na apositolo ni tukuna o koya ni na talaraki na vatu ni vale ni soro ya. Sa qai ratou vinakata o ratou me ratou kila na gauna cava ena yaco kina, na talaraki kina na vatu oqo. Cava na ivakatakilakila ni nona lako mai, kei na ivakatakilakila ni vakataotioti ni gauna. O Jisu Karisito, ra veiwekani lomani, na veivosaki oqo sa qai dolava kina o koya na ivakatakilakila me tukuna vei iratou na ivakatakilakila ni veika ena yaco ena ivakataotioti ni gauna. Na kena dolavi na ivakatakilakila e dolavi ena nona tukuna o koya, qarauni kemudou vinaka de qai vakacalai kemudou e dua. Kena ibalebale oqo turaga kei na marama, na kena na rabailevu ni vakatakilakila e biuta tiko o Jisu Karisito me rawa ni ratou raica o ratou na apositolo na kena tuvani mai muri, e kena itekitekivu tiko, sa i koya na nona solia o koya na ivakasala me baleta na veivakacalai. Qarauni kemudou vinaka, de qai vakacalai kemudou e dua. Qo turaga kei na marama na vanua e via kele toka kina na noda veitalanoa ena mataka vinaka nikua, me baleta na ulutaga eda veitalanoa kina, sa i koya na middleman. Na tamata e tiko i lomadonu me kauta mai na ka mai vei ka oqo me solia vei koya oqo. Koya e solia tiko kina na kena ivakasala na Kalou me baleta na tamata e tiko i lomadonu oqo e rawa ni cakava na veivakacalai. Ka oya na vuna e dolava kina o Jisu Karisito na nona talanoataka na ivakatakilakila kece ena yaco mai muri ni bera ni lesu mai o koya, e dolava o koya ena veivakacalai. Me rawa vei keda meda kakua ni vakacalai, turaga kei na marama. Na tamata ni Kalou o Joni sa vola ena veivakauqeti ni Yalo Tabu ena imatai ni Joni na wase 20, tikina e 20, me baleti ira na middleman qo, ira na dau volivolitaki, koya e dodonu meda na ririko tiko kina, koya ena yaco vakalevu sara ena noda gauna. E tukuna o Jisu Karisito, sa tu vei kemudou na ilumu ni mata mai vua na yalo savasava, dou na kila kina na ka kece ga. Kena ibalebale qo, turaga kei na marama, na tamata kece era vakaivola tabu, e tiko vei ira na iVola Tabu, era lotu ena veimataka kei na veiyakavi ena iVola Tabu, era lako i valenilotu me ra vulica na vosa ni Kalou, e dodonu me kakua ni mataboko tiko na matadra. Baleta na kena vulici na vosa ni Kalou sa soli vata tiko mai dua na ilumu ni mata me rawa ni lumuti kina na matada vakayalo, meda kila kina na ka kece e yaco ena maliwa ni rua na ka. Na ka ena biuta mai o lomalagi kei na ka e tuvatuvaka kina o vuravura. O keda na tamata eda na tiko i loma, eda na raica na ka e tukuna na Kalou mai na nona vosa ka veidutaitaka vata kei na ka e yaco cakava tiko o vuravura. Ena sega ni rawa ni dua na tamata ena lako ena mataboko baleta ni tiko kina na ilumu ni mata vata kei na vosa ni Kalou. Qo na vuna, turaga kei na marama, na ivola duadua ga e vuravura e sega ni rawa ni madra na noda vulica baleta ni tiko na ilumu qo. Kevaka e dua e sega vua na ilumu, turaga kei na marama, o koya ena sega ni kauwai vakalevu tiko na vosa ni Kalou. Sa tukuna, kevaka dou vinakata mo dou kila na titobu ni veivakacalai, koya au tukuna tiko yani qo, na ilumu au sa solia tiko yani qori me rawa ni lumuti kina na matamudou mo dou kila kina na ka kece. Vakauasivi, turaga kei na marama, ena ulutaga eda veitalanoataka ena siga levu nikua. Na taro kei na kena isau me rawa ni vukei keda wale ga ena siga levu oqo. Na cava eratou qoroya na tisaipeli? Kena isau, na vale ni soro. Karua ni taro, na cava dina e tiko ena vale ni soro koya e qoroi? Kena isau, na veivatu rairai vinaka ka veitaqataqai. Katolu ni taro, na cava e yalataki me baleta na veivatu oqori? Kena isau, era na talaraki sobu ena dua na gauna. Kava ni taro, baleta na cava? Kena isau, baleta ni ra veivakacalai. Ni da veidutaitaka cake oqo, me da vakamuria na va na taro oqo, turaga kei na marama, na veivakacalai e tiko ena vatu rairai vinaka, koya e tiko ena loma ni vale ni soro, koya e qoroi tiko oqo. Kena ibalebale oqo, turaga kei na marama, na nona taro na apositolo oqo, Turaga, raica mada na veivale oqo. Na nona qai taro tiko na apositolo oqo, na Turaga sa wilika rawa na yalona ni o koya e qoroya tiko na veitaqataqai rairai vinaka ni vatu, koya e tara tiko kina na vale ni soro oqo. Baleta na kena isau mai vua na Turaga sa via kaya tiko vei keda ni oya na ka dina e tiko mai lomana na apositolo. O koya e tukuna mai, Turaga, raica mada na veivale era tu oqo na kena rairai vinaka. E lomana na apositolo sa wilika na Kalou, na Turaga o Jisu Karisito, ni o koya e qoroya tiko na vatu era veitaqataqai tiko ya. Baleta ni isau ni taro sa tukuna vei au, ni tukuna o koya, sa raica na veika oqo nei, ena talaraki sobu kece na veivatu oqori. Kena ibalebale oqo, turaga kei na marama, ni da veivosakitaka na veivosaki oqo, eda raica ni a vakacalai na apositolo oqo na nona rai me baleta na rairai vinaka ni vatu era veitaqataqai tiko ya, koya e tara tiko kina na vale ni soro. Ni da raica vakaibalebale vei keda ena gauna oqo na veivatu oqo, turaga kei na marama, o Pita e tukuna tiko na imatai ni Pita na wase 2 tikina e 5, o i kemudou tale ga me vaka dou sa veivatu bulabula, dou sa tara cake mo dou vale vakayalo me matabete e yalo savasava. Kena ibalebale, o turaga kei na marama, ni da veitalanoataka na vakasama oqo, na vatu dina koya e qoroi, koya era veitaqataqai tiko ya, ka me tara kina na vale ni soro, na kena vakayalo nikua, sa tukuna tiko oqo o Pita, sa i koya na isoqosoqo lotu. Na veivatu vakayalo sa i koya na tamata era kau vata mai me mai tara kina e dua na lotu se dua na isoqosoqo lotu. E ya na ka e vinakata tiko o Pita me rawa ni biuta vakayalo vei keda. Oya na vatu veitaqataqai vakayago e qoroi tiko, e tiko na loma ni vale ni soro. Ia ni da dre mai na kena vakayalo, eda na rawa ni raica ni sa vosa tiko o Pita ena loma ni soqosoqo lotu vei ira na lewe ni lotu, ni o ira na lewe ni lotu ya era a kau vata mai ena dua na vanua era a siviraki mai kina, me rawa ni yaco me ra mai tiko ka ra lewe ni dua na isoqosoqo lotu se lewe ni dua na matalotu. Sa qai tukuni tiko na ikarua ni cegu ira, dou sa tara cake mo dou veivala vakayalo me matabete yalo savasava. Baleta eda kila, turaga kei na marama, ni o ira na bete era veiqaravi sara tu ga ena loma ni vale ni soro. Ka da kila ni o ira oqo e laurai cecere duadua na nodra itutu kei na ka era kilakataka mai vei ira kece na veivatu vakayalo era tu na loma ni soqosoqo lotu, era dau laurai cake tu o ira na dau veiqaravi se o ira na bete ena loma ni vale ni soro. Ni da veitalanoataka ka vakarabailevutaka yani na veitalanoa oqo, turaga kei na marama, eda na raica ni rua na producer e rau qaravi tiko se rau produce-taka tiko mai na ka e baleta na noda bula vakayalo se na noda bula vakayago na tamata ena vuravura oqo. Qo e dodonu me dolavi kina na matada, baleta ni tukuna tiko na tamata ni Kalou o Joni, sa tu vei kemudou qori na ilumu ni mata, mo dou raica kina ka kila kina na ka kece sara. Ni da veivosaki tiko ena siga levu nikua, turaga kei na marama, da raica ni rua tiko na producer ko rau buli ka tiko ena keda maliwa na lotu vaKarisito nikua. E dua e vakatokai tiko me dauveibuli, koya na noda Turaga o Jisu Karisito, koya e bulia ga na dina. Sega ni dau bulia na Turaga o Jisu Karisito e dua na lasu. Na ka buli e yasana qo, na tevoro, o koya e dau buli lasu, o koya e produce-taka ga mai na lasu. O Jisu Karisito, baleta ni o koya sara ga na dina vakataki koya, koya e bulia na dina, qai produce-taka mai vei keda. Ka na tevoro, e yasana kadua, o koya na ka buli, o koya e bulia na lasu ka solia tale ga mai vei keda. Kena ibalebale qo, turaga, ena vuravura ni veiqaravi vakayalo eda tiko kina qo na tamata, koya e vinakata tiko na Kalou me dolavi kina na matada ena siga levu nikua, o Jisu Karisito duadua ga, o koya e soli vua na dodonu me bulia na ka e veiganiti vata kei na noda vakabulai na tamata. O koya na legal producer se na original product e bulia ga mai o koya. Na tevoro ena yasana kadua, o koya na illegal producer, baleta ni o koya e dau bulia mai na fake product. Koya na ka oqo, turaga kei na marama, koya e vinakata kina na Kalou me rawa ni da vakalakala ena dua na yasana, baleta levu na ka eda sa vulica. Keda eda sa kilakataki rau tiko rau na le rua oqo. E dredre tiko na kena rarama sara vakavinaka vei keda na veika, baleta ni levu na ka eda sega ni vakatara me yavalata na noda vakanananu. Ni da raici rau na producer e rua oqo, sa i koya e dua e tovure ga mai, e bulia na dina qai solia mai vei keda na tamata, e na Turaga o Jisu Karisito. Me da kua ni guilecava ni tiko tale ga e yasana oqo, o koya ena produce-taka tiko mai na lasu. Sa na rawa kina vei keda me da na raica na noda bula ena noda lakolako ni lotu vaKarisito, se o yau o produce-taka tiko na dina se lasu. Cakacaka na kena wase e 10, tikina e 34. Kaya vaka oqo na tamata ni Kalou, sa qai vosa ko Pita ka kaya, e dina au sa qai kila ni sa sega ni digitaki ira vakailawa na nona tamata na Kalou. I ke, turaga kei na marama, na tamata e digitaka na Kalou me nona middleman, Jisu Karisito, koya e produce-taka mai na dina me solia vei ira na tamata, o koya e original tiko, baleta ni o koya e kacivi koya na Kalou me dau deliver-taka ga na dina, se bulataka na dina na kedra maliwa na tamata vata kei koya na Kalou. Kena ibalebale oqo, turaga kei na marama, kevaka sa digitaka na nona tamata na Kalou me nona original middleman, me baleta wale ga na dina, baleta ni kacivi koya na Kalou, o koya o Jisu Karisito, koya produce-taka tiko mai oqo na dina, ena namaki tale ga me na tiko tale ga o ira na illegal se ira na fake middleman, koya era dau produce-taka se ra soli lasu tiko oqo ena keda maliwa na tamata. Ena karua ni Korinica na wase e 2 tikina e 3, sa veivakasalataki kina o Paula oqo. Me kakua sara ni dua na ka me vakaisini kemudou kina e dua, ni na yaco mada e liu na vuki tani ka na vakaraitaki mada na tamata ni valavala ca, na luve ni veivakarusai. Kena tikina e 4. O na luve ni veivakarusai oqo, ko na tamata ni valavala ca oqo, o koya e sa dau vorata ka vakalevulevui koya me uasivi cake ena ka kece ga, sa vakatokai me Kalou, sa dau qaravi, a sa tiko ko koya ena vale ni Kalou, sa vakaraitaki koya me Kalou. Okay, niu lesu tale, turaga kei na marama, eda na raica tiko na nona biuta mai na Turaga o Jisu Karisito me dolava o koya na ivakatakilakila ena nona vakamacalataka mai na parofisai ena Maciu wase 24, koya e dolava mai ena veivakacalai. O Paula sa mai tomana cake oqo na nona vakasalataka na isoqosoqo lotu me baleta na noda vakacalai o keda eda na mai bula voli ena vuravura ni lotu vaKarisito ena gauna nikua. Sa qai vakamacalataka tiko oqo o Paula ena nona tukuna, me kakua sara ni dua me vakaisini kemudou kina e dua, me yaco mada e liu na vuki tani. Kena ibalebale e se bera tiko na vuki tani ena gauna e vosa tiko kina oqo o Paula. Ka me vakaraitaki mada na tamata ni valavala ca. E kilai vakacava na tamata ni valavala ca? O koya ena dau vorata, ena dau vakalevulevui koya, ena uasivi cake ena ka kece ga, sa vakatokai koya me Kalou, qaravi, tiko o koya ena vale ni Kalou. Okay, ni da vakasamataka oqo, turaga kei na marama, eda na taroga, na cava na ibalebale ni o koya na tamata oqo ena dau vorata tiko na vosa ni Kalou. Na ibalebale ni dau vorata na vosa ni Kalou, turaga kei na marama, sa i koya ena nona dau coqa tiko o koya na vosa ni Kalou. Da dabe ga vakamalua, da vakasamataka na noda ilakolako mai ena veigauna ni bula va ni lotu ena veigauna sa oti. E levu na ka, rawa ni da vakadinadinataka ni levu na ka eda coqai koya tu kina na noda dauniveibuli. E levu na itovo ni bula eda bulataka tiko. O keda eda kaya ni da lotu tiko vua na Kalou, na noda iVakabula tiko na Turaga o Jisu Karisito, eda coqai koya lesu tale tiko mai. Meda vakadamurimuri koya oqo, koya e vakamacalataka tiko oqo o Paula, o koya ena dau vorata se dau na coqa tiko na vosa ni Kalou, o koya ena vakatokai koya tiko, vakalevulevui koya me Kalou, uasivi cake ena ka kece ga, ena vakatokai koya tale tu ga me Kalou, qaravi koya, qaravi tiko, o koya e tiko sara ga ena vale ni Kalou. Okei, na cava na kena ibalebale oqo ni o koya na dau coqa tiko na vosa ni Kalou? Me vakamatatataki oqo, turaga kei na marama. Ni da raica na nodratou volavola na ilawalawa oqo, sa i koya na lotu vakaRoma, na lotu Katolika, koya e volai ena imatai ni Sepiteba 1923, oqo na ka ratou kaya o ratou ni ratou vorata kina se ratou coqa na vosa ni Kalou. Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible, and this transference of the Sabbath observance is proof of that fact. Okay. O koya e vakamacalataka tiko mai oqo o Paula na nona basika cake o koya na tamata ni valavala ca oqo, o koya ena cakava na veivakacalai ka na veivakaisini, o koya ena dau coqa tiko o koya na vosa ni Kalou. Mai na vosa ni Kalou, ra veiwekani lomani, sa dei tiko ena vosa ni Kalou ni kavitu na siga na nona Siga Tabu na Kalou. Sega ni dua ena vakacala ya. Baleta ni o koya e tukuna tiko oqo na lotu vakaRoma, ni o koya e rawa ni e tu vua na kaukauwa me butuka sobu na kaukauwa e tiko na vosa ni Kalou. Na kena ivakadinadina, ratou sa kaya tiko oqo ni ratou veisautaka na Siga Tabu, ratou tokitaka na vakatatabu mai na Siga Tabu dina ni Kalou ki na imatai ni siga ni wiki. Oqo na ivakadinadina matana levu ko e dodonu me rai kina na matada, ni sa tukuni rawa tiko mai na iVola Tabu ni se bera ni basika i vuravura na kaukauwa oqo, ni o koya ena dau vorata tiko na ka e tukuna na Kalou. Na kena ivakadinadina eda sa raica tiko oqo, na nona butuka o koya na kaukauwa ni vosa ni Kalou, ena nona veisautaka o koya na nona Siga Tabu na Kalou. Rogoca, turaga kei na marama. Oqo na draki ni bula sa tara tiko na vuravura ena gauna nikua vei keda kece, se vei kemuni kece. O ni vakatatabutaka tiko na imatai ni siga ni wiki, sa ivakadinadina ni o kemuni o ni coqa tiko na vosa ni Kalou. O ni vakaraitaka tiko ni da vakalevulevui keda tiko ni o keda eda kaukauwa se rawa ni da ulabaleta na lewa e biuta mai na Kalou vei keda. Baleta oqo na ivakatakilakila ni kena basika na veivakacalai vuravura sa tukuna rawa tiko mai na Turaga e dolava kina na ivakatakilakila. Paula sa mai tukuna oqo ni na basika mada o koya na tamata ni valavala ca, o koya ena dau vorata tiko na vosa ni Kalou. Kena ivakadinadina sa ratou volavola kina o ratou. Raica, au sega ni vosa tiko oqo vei keda na luve ni Kalou lomani, eda tiko ena loma ni vakabauta oqo. Au vosa tiko oqo ena ituvatuva era tuvalaka o ratou na ilawalawa oqo me rawa ni ratou cakava kina na veivakacalai me dreta kina e dua na iwase levu ni tamata ko eda vakabauta ni ra sa vakatatabutaka tu nikua na siga Sade. Na noda vakatututaka tiko e vuravura na ka me baleta na siga Sade, ra veiwekani lomani, qori sa vakaraitaki ni o keda eda coqa tiko na Kalou. Eda vorata tiko na Kalou. Okei, na ikarua ni tukutuku e tukuni o Paula oqo, e tukuni koya me Kalou, e tiko tale ga o koya ena vale ni Kalou. Okei, da tomika tale mai na dua na nona volavola. Oqo era volai tu oqo, turaga kei na marama, ena ivola tukutuku makawa ni ka me baleta na lotu vakaRoma. E sega ni ka e buli oqo, oqo na ka eratou vola tiko o ratou me veisotari vata kei na ka e tukuna tiko na iVola Tabu. Koya na vosa duadua ga e rawa ni vakararavi kina na tamata me rawa ni veisautaka na bula ka rawati kina na bula tawamudu. Okei, me baleta ni tukuni koya tiko me Kalou, ka tiko o koya ena vale ni Kalou, ka e vaka oqo na Tui Tabu Pope Pius na ikatini, ka e vaka oqo, "The Pope is not simply the representative of Jesus Christ. On the contrary, he is Jesus Christ himself under the veil of flesh." Qo sa ivakadinadina ni ka e tukuna o Paula, turaga kei na marama. Koya e tukuni koya me Kalou, tiko sara tale ga o koya ena vale ni Kalou. Sa ratou vola tiko qo na ivakadinadina. Qo e dua na ka, turaga kei na marama, me dolavi kina na matada kevaka eda dredre tiko ni da vakakauti keda tani mai ena noda vakatatabutaka tiko na Siga Tabu e sega ni vakasigatabu kina o Jisu Karisito. Sa via tukuna tale tiko yani qo ena dua na yasa na Turaga o Jisu Karisito vei keda, me rawa ni da na kila tiko ni da tiko ena dua na vanua e tiko kina e dua na veivakacalai. Baleta ni vinakata na Kalou me da vakabulai, turaga kei na marama, rogoca, ena sega ni vakabulai keda na tamata e veiliutaki tiko ena loma ni lotu. E sega ni vakabulai keda na noda lomana na lotu. E sega ni vakabulai keda na ilesilesi e tiko na loma ni lotu. Sega ni vakabulai keda na noda raica ni o ira na tubuda, na tamada, na tukada era lotu mai na lotu qo, sa sega ni rawa tiko kina ni biuta. Turaga kei na marama, na vosa ni Kalou e sega ni rawa ni dua na tamata ena coqa. Na tamata ga ena coqa ena rusa. Sa via kaya tiko vei keda, turaga kei na marama, me da kakua ni tacori. O koya oqo, turaga kei na marama, na kaukauwa oqo, koya e tiko ena vale ni Kalou, sa i koya na vatu e veivakacalai, e tiko o koya ena vale ni Kalou. E rawa ni vakatoka ena veitalanoa eda veitalanoa tiko kina siga levu nikua, ni o koya na fake middleman. Baleta o koya e tutaka tiko ena vuravura ni lotu vaKarisito nikua e dua na ivakavuvuli lasu. Ka levu na luve ni Kalou lomani era sa tacori tu kina. Au nuitaka ni na dolavi na matamuni ena veitalanoa koya eda veitalanoa tiko kina ena siga levu nikua. Vakatakila na kena wase 17, tikina e 9. A sa volai ena yadrena na yaca oqo, sa sega ni kilai. Na vuna ga e sega ni kilai kina o koya ena mata ni Kalou, turaga kei na marama, baleta ni o koya e dau vorata tiko ga na Kalou. Koya ena dau vorata tiko ga na Kalou. Sa tukuna tiko vei keda e dua na itukutuku, ra veiwekani lomani, ke eda dau vakamatautaka me da dau vorata tiko na vosa ni Kalou, na Kalou ena sega ni kilai keda. Na ka e kilai kina o Papiloni ni o koya e dau vorata na vosa ni Kalou, vorata tiko na Kalou, baleta ni o koya na tinadra na dautagane kei na veika vakasisila kece ga e vuravura. Na luvedra na kaukauwa oqo sa i koya na luve ni lotu vakaRoma, turaga kei na marama, e vakamacalataka tiko o Aisea na wase 4 tikina e 1. Ia ena gauna koya sa lewe vitu na yalewa era sa taura e le dua ga na tagane ka kaya, keitou sa kania, keitou na kania ga na keitou madrai. E a na vosa ga ni Kalou e donu vei keitou, keitou na dabe toka ga i kea. Na kena sega ni donu vei keitou, keitou na sega ni vinakata me keitou na kauwai kina. Ira tale ga oqo e tukuni keitou na kania ga keitou madrai, keitou na vakaisulu ga ena neitou isulu. Na isulu, turaga kei na marama, sa i koya na itovo vakaivolatabu. Sa rauta, turaga kei na marama, me rawa ni da na raica na veilecayaki kei na irairai ni bula ni lotu vaKarisito sa tu ena vuravura nikua me sa veilaroi tu. Eda vuqa vei keda eda raica ni da lotu tiko, eda kaya ni da lotu, ia e so na ivalavala ni bula eda bulataka, na irairai eda rokataka, e sega ni salavata tiko vata kei na ka e vinakata tiko o lomalagi me rawa ni da, me basika mai na noda bula. O ira na luvena na lotu vakaRoma, turaga kei na marama, ko na kena italanoa e tiko mai ena Vakatakila na kena wase e 17, o ira kece era vakatatabu tiko ena imatai ni siga ni wiki, era vakatokai ira tiko me ra lotu vaKarisito, ka ra dau digitaka ga na malanivosa mai na vosa ni Kalou me donu vei ira, na kena e cala vei ira era sega ni via kila. Era vinakata ga na itovo oqo me ra bulataka, veitalia na cava e tukuna na vosa ni Kalou. O ira kece oqo e vaka oqo na nodra ivalavala ni bula, turaga kei na marama, oqori era luvena kece na luve ni valavala ca, koya e vosataka tiko o Paula ena karua ni Korinica, na karua ni Cesalonaika na wase 2. O ira oqo era dau vorata tiko na vosa ni Kalou, e vakatokayacataki ira tiko me ra lotu vaKarisito, ia era lewa tiko ga na nodra bula vakataki ira ena veisiga, veitalia na cava e tukuna na vosa ni Kalou. Mai na veitalanoa, o ira oqo era vatu tiko ni veivakacalai. Baleta e kacivi keda na Kalou me da tu ena kedra maliwa na tamata era sega ni kila na Kalou, mai vua na Kalou, me da vakadewataka o keda na ka dina. Ia ni da lotu ka da vakadewataka tiko na ka cala kei na ka lasu, e vakatokai keda tiko kina na Kalou ni o keda na fake middleman. Karua ni Korinica na kena wase 2, 11 tikina e 14. Toso sobu kina na noda veitalanoataka na ulutaga bibi e tekivu tiko mai na kena veitalanoataki na vatu e veitaqataqai tiko mai na vale ni isoro. Ia ka sa sega ni ka e veivakurabuitaki oqo, ni na vakamataliataki koya ko Setani me agilosi ni rarama. Keda eda sa kila tiko, o Setani o koya na daubuli lasu. Na tikina e 15, o koya oqo sa sega kina ni ka levu me vakamataliataki o koya, o taki koya o ira tale ga na nona italatala. Ke dau buli lasu mai o Setani, ra veiwekani lomani, sa vakamataliataki o koya baleta me kakua ni kila na tamata na nona na lasu e cakava. Na ka sa qai cakava o koya, sa qai digitaki ira tale ga na nona italatala, me vaka e tukuna tiko o Pita ni o Jisu sega ni dau digitaka vakaveitalia na nona tamata. Baleta tiko na bibi ni dina. E vinakati tiko oqo me vakadewataki vei ira na kai vuravura, baleta na dina duadua ga ena cakava na veivakabulai kei na veisereki vei keda. Ni sa raica na tevoro oya ni digitaka tiko na Kalou na nona tamata, o koya qai cakavi ira tale ga na nona italatala me ra tutaka na lasu ena vuravura oqo, qai ra vakamataliataki tale tu ga me vakataki ira ga na italatala ni valavala dodonu. Sa rui bibi kina na noda vakayagataka na matada ena noda raica na cava e tasova tiko mai. Eda vakarautaki tiko ena vuku ni gauna bibi eda sa tiko kina oqo, se da bulagoci tiko, se da vakani tiko mai ena so na kakana me vakatorocaketaka wale ga na bula vakayago ka sega ni vakilakataki ena noda ilakolako. Koya sa vo tu oqo e matada, ra veiwekani lomani. Rogoca, ena gadrevi e dua na ilumu mai vua na Kalou vei keda taucoko me rawa ni da kila na duidui e tiko na maliwa ni lasu vata kei na dina. Baleta na tevoro sa tukuna tiko oqo ni o koya na vakamataliataki ira na nona italatala me vakataki ira ga na ivalavala, talatala ivalavala dodonu. Ia o ira era na dau tutaka tiko mai na lasu. Sa rui bibi kina na noda rogoca tiko na veivatavata ni teveli e tiko ena buturara ni lotu vaKarisito nikua, me rawa ni o kila kina na kakana cava o iko kania tiko mai. Mai vei na veiteveli qori, e vakarautaka na nomu bula ki na bula tawamudu, se vakarautaka wale tiko ga me vakamarautaka tiko na bula me baleta na rawa ka ni bula ni vuravura oqo kei na kena rawati tiko na veika e baleta na bula. O ira na veitalatala, turaga kei na marama, koya era vunautaka tiko oqo na lasu me da tacori tu kina na lotu vaKarisito. O ira oqo na veivatu era tu ena loma ni vale tabu, ena vale ni soro, ka ra vakatokai tu me ra vatu lasu. Se ira na italatala e vunautaka tu na lasu ena keda maliwa na lotu vaKarisito ena gauna oqo. Ni da raica yani, turaga kei na marama, na ka me baleta na vale ni Kalou, kaya tiko na tamata ni Kalou o Paula ena imatai ni Korinica na wase 6, tikina e 19. Sa vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou? Sa curumi kemudou, dou sa rawata mai vua na Kalou, dou sa sega ni nomudou. Ni dou sa voli ena ivoli, o koya oqo mo dou varokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Okay, o ira kece na legal original middleman. O ira ni raica, rogoca na itukutuku oqo, ira na maroroya vakavinaka na vale ni Kalou, ko tukuna tiko oqo ni vale ni Yalo Tabu tiko na yagoda. Ei, o ira oqo era na sega ni vakatarai dua na ka ena vakacacana na yago. Dua na ka e sega ni vakadonuya o lomalagi, baleta ni ra kila na yago e tiko vei ira e sega ni nodra, baleta e bulia na Kalou, ka sega ni vakatara na Kalou me caka kina e dua na ka me vakatulewa ga kina na tamata me baleta na yago e tiko vua. O ira na legal original middleman qo, turaga kei na marama, era rokataka i vuravura ni rawa ni ra maroroya na yagodra ena kena savasava taucoko, ko e vinakata na Kalou me vakatara, me vaka kina. Ira sega vakadua ni vakatara se cava na ka e solia mai o vuravura me vakacuruma ena yago oqo, me vakadukadukalitaka. O ira era tamata digitaki mai vua na Kalou me ra cakacaka ena maliwa kei Jisu kei na tamata. Era na vakaraitaka e mata ni tamata ni o ira oqo e rawa ni ra maroroya na yago ena kena savasava taucoko, ko e vinakata na Kalou me vaka ga na kena a buli mai. Sega vakadua ni rawa ni ra vakatara e dua na ka me vakadukadukalitaka kina na yago oqo, turaga kei na marama, ka sa rui bibi kina vei keda me da na raica me kakua ni vakatokai keda na Kalou me o keda eda fake middleman tiko. Ni da veidutuitaka na vale ni Kalou, na original middleman vata kei na fake middleman, oqo rawa ni da veitara. Na Vakarua na kena wase 14, tukuni kina na kakana e dodonu me kani. O ira na fake middleman era na dau kaya tiko oqo, oqori na kedra kakana ga na Jiu, e tara vei keda me da kania na ka kece ga. Ira na original middlemen, era tukuna vaka oqo, o ira oqo era cakacaka ena vuku ni Kalou vei ira na tamata, era na dau tutaka tiko o ira ni o keda e tautauvata ga kei ira na Jiu, baleta na Turaga e duavata ga na noda Turaga. O ira era dau vunau lasu tiko oqo, era tukuna tiko o ira ni duidui o keda na lotu vaKarisito mai vei ira na Jiu. O ira era vunautaka tiko na dina, era tukuna tiko na yago oqo e vale ni Kalou, e tabu ni vakacurumi kea na yaqona se na tavako. O ira e yasana kadua era tukuna na yalo ga me tu dodonu se iko lewai iko ga yani. Era dau tukuna o ira era vunautaka na dina, ra veiwekani lomani, era tukuna ni kavitu ni siga oqori na siga tabu dina ni Kalou. O ira na fake middlemen se ira na italatala lasu era tiko voli ena maliwa ni lotu vaKarisito, e dodonu mo dolava kina na matamu. O ira oqo era na tukuna tiko ena vuravura ni lotu vaKarisito ni kavitu ni siga e nodra siga tabu ga na Jiu. Dua tale. O ira na original middlemen, era kacivi mai vua na Kalou mera vunautaka tiko e vuravura me baleta na vunau e 10 ni Kalou e tu ga ena kena itutu mai na ivakatekivu me yacova ni rusa o vuravura. O ira na fake middlemen ena iotioti ni gauna oqo era na kaya tiko ena keda maliwa na lotu vaKarisito ni sa vakaoti ka sa vakoti mai na kauveilatai na ivunau ni Kalou. Oqo sa tukuna vei keda, turaga kei na marama, ni o ira oqo na veivatu era tu ena loma ni vale ni soro, ko ra laurai cake ena kedra irairai ka ra qoroi tu ena nodra itutu, era veivakacalai tiko ena keda maliwa. Ka sa rui bibi kina na noda vakatara na lomada me rawa ni da kila ni o ira oqo era vakacavuyacataki ira tiko ga ni ra talatala ni lotu vaKarisito, dau ni veiqaravi ka vakani, ka vakatokai tu ena yaca i Jisu Karisito, ka ra dau coqa tu na vosa ni Kalou. Sa dodonu kina, turaga kei na marama, me rai na matada ena siga levu nikua. Matai ni Pita na wase e 3, tikina e 1 ki na 5. Tikina e 3 kaya vaka oqo: Ia me kakua ni nomudou na iukuuku e taudaku, na talidrau ni ulu, na iukuuku koula kei na sulu maka na isulu. Turaga kei na marama, sa tukuna tiko na Kalou me kakua na vakaiukuukutaki keda, se talidrau ni ulu, se ukutaka na iukuuku koula, se sulu maka na isulu. Nanuma tiko, kevaka eda dau vakamatautaka meda dau coqa na vosa ni Kalou, me kua ni da dau vakamatautaka oqo. Vei kemuni kece na gone marama, e sega vakadua ni na marautaka o lomalagi kevaka o dau coqa tiko na vosa ni Kalou, ni sa tukuna tiko ni sega ni dodonu mo tokara e dua na iukuuku, se o dara e dua na isulu e sega ni cula me nomu. Me vaka ni o dau dara na isulu ni tagane. E sega ni doka na Kalou ira na mataqali vaka oqo, baleta ni o ira era coqa tiko na vosa ni Kalou. Na Kalou e sega ni na wilika na noda radini talatala, se da luve ni talatala, se lesilesi cava, se itutu cava e tu e loma ni lotu. Na gauna ga da sa vakaraitaka kina e matai vuravura, ko e dodonu mera kila na dina, ni da sa sulumaka tiko yani e dua na isulu e sega ni vakatara na Kalou meda sulumaka, sa tukuna tiko vei keda ni o keda, vei ira ni o keda eda coqa tiko na Kalou, o keda eda vatu tiko na veivakacalai, eda fake middleman tiko ena maliwa ni Kalou, ko e veivakabulai tiko oqo, ka nuitaki keda tiko mai meda vakaraitaka vei ira era se sega ni kila na Kalou na ivakadinadina ni o keda e rawa ni da bulataka na bula e vinakata tu na Kalou me bulataki. Mo dou solia na yagomudou me imadra ni bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou. Sega ni vakatara na Kalou, turaga kei na marama, me caka e dua na ka ena yago oqo, baleta oqo na imadrali duadua ga e rawa ni solia na tamata vua na Kalou ena kena maroroi na savasava ni yago. Isikeli na kena wase e 22, tikina e 26: O ira na nona bete era sa vakacataka na noqu siga tabu. O ira kece, turaga kei na marama, raica tiko na matamu, ra lewe ni lotu, yalo vinaka, lewe ni lotu lomani, eda tiko oqo ena veimatalotu vaKarisito. Rogoca na ivakasala ni Kalou sa tukuna tiko oqo. E so na bete era tiko oqo, era dau vakacacataka tiko na ivunau ni Kalou. Ke o iko kila ni o tiko ena ruku ni dua na bete, se dua na ruku ni talatala, o kila ni dau voroka tiko na ivunau ka tukuna tiko mai ni sa oti na ivunau, iko vakarorogo tiko vua e dua na vatu ni veivakacalai. Eda vakarorogo tiko vua e dua na fake middleman. Baleta o talatala e dodonu me kila o koya ni o koya e cakacaka tiko ena maliwa ni Kalou vata kei ira era via kilai, e vakayarayarataki tiko oqo vua na Kalou. Na ka duadua ga e veivakayarayarataki vua na Kalou sa i koya ni rawa vua na tamata e tiko i lomadonu oqo me tutaka o koya na ka e vinakata na Kalou ena matadra o ira era se sega ni kila tiko na Kalou. Ke da tiko ena dua na vanua e coqai tiko kina ivunau ni Kalou, turaga kei na marama, yalovinaka, iko vakarorogo cala tiko. O tiko ena dua na vanua e tiko kina e dua na cegu taro, o na rawata kina na bula se sega, baleta ni o vakarorogo tiko vua e dua na tamata e vakacacana tiko na nona ivunau na Kalou. Isikeli kena wase 22, tikina e 26. Ka vakacacana na noqu ka tabu, era vakatautauvatataka na ka tabu me sega ni tabu, kei na ka sa savasava me sega ni savasava. E kuria sara tale na tikina e 26, ka ra sa tabonaka tale ga na matadra mai na noqu siga tabu, kau sa vosa vakacacataki kina. Turaga kei na marama, rogoca tiko na veika eda veitalanoataka tiko na siga levu nikua me baleta na ulutaga oqo, na vatu veivakacalai kei na fake middleman. Turaga kei na marama, raica. O ira na ilala oqo, koya era tiko ena loma ni vale ni lotu, koya era matataka na Kalou ki vei keda na ivavakoso. O ira oqo e solia tiko na Kalou o Jisu Karisito na imatai ni vakasala ena nona vakasalataka ka via vakaraitaka na ivakatakilakila ni vakataotioti ni gauna oqo. E dolava sara ga mai o Jisu, qarauni kemudou vinaka, de qai vakacalai kemudou. O Jisu Karisito e vosa tiko vei ira na ilala middleman oqo. O ira e kacivi, era nanuma ni kacivi ira na Kalou me ra vakadewataka sobu na itukutuku mai vua na Kalou ki vei keda na lewe ni lotu. Sa rui bibi kina, turaga kei na marama, mo na raica na tamata o vakarorogo tiko vua. Kevaka iko vakila tiko ni tamata tabu yani e voqa tiko mai ena vata ni nona teveli me o tabonaka na matamu mo raica na dina ni Siga Tabu ni Kalou, au via kaya tiko vei iko na siga levu nikua, e vatavata cala iko vakarorogo tiko kina. Na vatavata lasu iko vakarorogo tiko kina, baleta o vakarorogo tiko vua e dua na vatu vakayalo e cakava tiko na veivakacalai ena vuravura ni lotu vaKarisito. Sa via veivakararamataki tiko oqo na Turaga o Jisu Karisito, ra veiwekani lomani, baleta sa lekaleka tiko na gauna. Sa sega ni rawa vei keda meda na veitalanoataka vakabalavu tiko na veika oqo, baleta na Kalou sa via tukuna tiko mai na ka e dodonu me cakava e dua na tamata me rawa ni donu kina na nona ilakolako e matana. Baleta e lelevu na tamata, turaga kei na marama, e kacivi ira na Kalou ka ra sega ni tutaka tiko na dina ena iotioti ni gauna oqo. Vakauasivi tiko na ka me baleta na nona Siga Tabu na Kalou, baleta e lelevu era tutaka tiko oqo na fake Sabbath, koya e levu na lotu vaKarisito era vakatabuya tu, sa i koya na imatai ni siga ni wiki. Matai ni Korinica na kena wase 3 tikina e 16. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou, sa tiko vei kemudou na Yalo ni Kalou? Na Yalo ni Kalou, turaga kei na marama, e yalo savasava, e yalo vinaka. Dau vinaka tu ga ka dau savasava tu ga na Yalo ni Kalou. Keda kece na tamata tabu yani, turaga kei na marama, e dodonu meda na kila ke tiko vei keda na Yalo ni Kalou, meda dau vakamatautaka, meda dau savasava tiko na yaloda. Kua ni da dau vakatara me dau ca na yaloda. Me dau vinaka tu ga na lomada, kua ni da dau vakatara me ca na lomada, baleta e tiko i loma, e dodonu me tiko i loma na Yalo ni Kalou, koya e yalo savasava ka vinaka tiko oqo. Kuria na tikina e 17, ka vaka oqo: Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou. Ni sa savasava na vale ni Kalou, ia sa i kemudou oqo. Na taro ena tarogi oqo, ena rawa vakacava vua na Kalou me vakarusa na tamata? Ena yavutaka vakacava na Turaga o Jisu Karisito na yavu me rawa ni vakarusa kina e dua na tamata? Ena vakasama eda veitalanoa tiko oqo, ena rawa ga, turaga kei na marama, kevaka e vakadukadukalitaka na tamata ya na yalona, koya e dau tiko kina na vale ni Kalou. Na kena vavalagi sa i koya na defile. Sa bolei keda tiko na itukutuku oqo, turaga kei na marama, baleta meda kakua ni yaco me dua e kacivi keda na Kalou, e kacivi iko na Kalou, o qai dau vakamatautaka me dau dukadukali tiko na yalomu, se dau ca na lomamu vua e dua tale na nomu itokani. Baleta oqo na ivakasala e tukuna tiko na Kalou, ni dua na tamata e tiko e lomana na Yalo Tabu ni Kalou, ena dau savasava tiko na lomana, ka na sega ni vakatara o koya me dau vakadukadukalitaka tiko na lomana ena veigauna ni nona cakacaka tiko. Nanuma tiko oqo, eda veivosaki tiko oqo, baleta ni o keda eda cakacaka tiko ena maliwa ni Kalou vata kei na tamata eda vakararavi, era vakararavi ena vukuda. Kevaka e dua na tamata sa vakarusa na vale ni Kalou, ena vakarusai koya na Kalou, sa i koya ena nona vakadukadukalitaka tiko na yaloana. Au sa vakaraitaka tiko qori e dua na kena ivakaraitaki ena iyaloyalo au sa viritaka tiko qo. Ni o lululu, ni o lululu vua e dua na nomu itokani, vale ni lotu sa vakarau qo me da rairai da sa vakarau lakova yani e dua na gauna me da veisotarakitaki kina vale ni lotu. Na veigauna taucoko eda sega ni lotu tu kina qo. Ni da dau sota i tauni se vei na vanua eda sota kina. Na nomudrau lululu vata kei na nomudrau itokani. Dua na nomu itokani vinaka. Veiqaravi, vakaitalatala, talatala soqosoqo lotu, lewe ni lotu. Drau lululu tiko ena yalo savasava? Se o taura tiko e dua na isele e dakumu? Tukuna tiko na tamata ni Kalou o Paula ena Kolosa, na Efeso na wase 4 tikina e 25. O koya ga oqo mo dou biuta tani kina na vosa lasu. Biuta tani kina na lasu. Me vosa dina na tamata vua na kai nona, ni da sa tikina vata ga. Yalovinaka ra veiwekani, ni ko sa lululu vua e dua na nomu itokani, kakua ni taura tiko e dakumu e dua na isele. Mo vosataki koya tiko mai, o vakalewai koya tiko, o vakacacani koya tiko mai, ni se bera ni drau mai sota, na gauna ga drau sota kina, vunitaka sara na isele i dakumu, drau lululu ena nomu vakaraitaka tu e dua na ivakaraitaki. E veicalati tu vata kei na ka dina e raica na Kalou ena lomana. Sa vinakata na Kalou, turaga kei na marama, me rawa ni da na raica oqo. Sega ni rawa ni da veiqaravi tiko vua na Kalou ena loma ni vale ni Kalou, eda qai vakamatautaka tiko me da dau dukadukali na yaloda, se na veivakacacani, se da sega ni marautaka tale tiko e dua na tiki ni yagoda eda tiko vata ga ena loma ni dua na vale tabu. E sega ni vakatara na Kalou ya, turaga kei na marama. Maciu na wase 12, tikina e 34. Oi kemudou na kawa ni gata, dou sa rawata vakaevei ni dou sa tamata ca, mo dou qai vosataka na ka vinaka? E rawa vakacava me daru lululu, mo vabulataki iko ena marau, ena kena irairai, ia o iko o sega ni kila ni o taura tu o yau i dakuqu e dua na isele, o a solaki iko tiko mai na loma ni macawa se na vula sa oti. E rawa vakacava me caka ya, turaga kei na marama? Baleta iko sega ni rawa, se o yau sega ni rawa ni daru okati me daru dau ni veiqaravi ni lomalagi as a middleman. Kevaka edaru cakacaka ena yalo ca, se na yalo ni veivakacacani, se daru tiko ena dua na mataqali draki ni yalo ko e sega ni marautaka me tiko vua e dua na tamata e veiqaravi ena mata ni Kalou. Sa rui bibi qo vei keda na dau ni veiqaravi, me da veiqaravi ena yalo vinaka, e yalo e savasava, me da sota, da veimarautaki, da lululu, da lululu ena marau dina ni kila na Kalou ni sega ni dua na ka e tiko na kedaru maliwa. Jeremaia na wase 29, tikina e 9. Sa dau veivakaisini duadua na yalo ni tamata, sa dredre me vinaka, o cei me kila rawa? Baleta na nodaru veisotaraki, nodaru lulu, au sega ni wilika rawa tiko na ka e tiko na nomu vakasama. Iko sega ni wilika tiko mai na ka noqu vakasama. Sa rui bibi, turaga kei na marama, mo kila, kau mo kila ni Yalo Tabu ni Kalou ni tiko ena nodaru bula, ena savasava tiko na nodaru, na ka taucoko baleti kedaru, na yalodaru, na lomadaru, nodaru bula. Baleta ni o kedaru, daru kacivi me daru middleman nei Jisu Karisito, mai vei Jisu Karisito, me ra daru vunau tiko vei ira na lewe ni lotu e kila tiko mai o Jisu, o maladina e vunau tiko qori, o koya e sega ni tiko na yalona vua e dua na tamata e vakacacana tiko mai na loma ni macawa. E sega ni rawa kina, turaga kei na marama, me daru veiqaravi ena matadra na lewe ni lotu ni tukuna tiko mai o Jisu ni ca tiko na lomamu vua e dua tale. Sega ni rawa. Sa rui bibi kina ni da veitalanoataka oqo vei kemuni na luve ni Kalou lomani. O ni sa nakinaki tiko. Mo ni da lako vata ena ilakolako oqo, rogoca. Eda na mai dabe kece ena dua na idabedabe, se iko vakailesilesi, se sega ni o vakailesilesi, o lewe ni lotu wale ga, eda dabe kece ena dua na idabedabe as a middleman, ena maliwa kei Jisu vata kei ira na wekada lomani era se sega ni kila tiko na dina, sa kacivi keda na Kalou. Me da mai bulataka e dua na bula e donu dina vua na Kalou, ka rawarawa kina ni ciqomi na dina mai vei ira na luvena lomani era se sega ni kila tiko na dina. Sa kacivi keda na Kalou me da idewadewa ni dina oqo vei ira ena irairai donu. E vakadonui keda na Kalou. Kua ni da dau vakadonui keda. Sulu rairai vinaka eda dara, eda mai dabe na liku loaloa, na top vulavula, liga balavu, se cava eda vakaraitaki keda kina ena mata ni Kalou. Me donu tiko ena mata ni Kalou ni iko sega ni o vakalewa tale tiko e dua na tamata, se o vakacacana tale tiko e dua na matavuvale, se o veilelewa tale, me tiko na bula ni koya na dau middleman qo ena mata ni Kalou, ena bula e savasava. O keda kece eda kacivi eke, turaga kei na marama. Au bolei kemuni tiko kina na ka vovou o ni sa vinakata tiko oqo me da mai lako vata ena ilakolako oqo. Ni da lako ena ilakolako oqo, na Kalou e kacivi keda me da middleman savasava ka vatu bulabula ena mata ni Kalou, ni sa i keda kina dina na tamata e kacivi keda na Kalou ena gauna donu eda sa bula donumaka tiko oqo. Marika na kena wase e 13, tikina e 2, sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, o sa raica na vale levu oqo ne? Ena sega ni vo tu ena veivatu veitaqataqai, ena talaraki sobu kece ga. Okay. Na taro meda na taroga oqo, ena talaraki vakacava ko ira na veivatu veivakacalai vaka oqo? Keda eda sa veitalanoa tiko, era na talaraki vakacava o ira na tamata tabu yani era tutaka tiko oqo na lasu ena maliwa ni lotu vaKarisito, o koya e loma, e vinakata na Kalou me ra vakabulai na luve ni Kalou lomani, era tao tiko ena rukudra oqo. Na ka duadua ga me rawa ni ra raica kina ka dolava na matadra na tamata tabu yani era tiko ena ruku ni veivakacalai oqo, me ra talaraki ga ira na vatu era tiko oqo ena keda maliwa, kena maliwa ni Kalou, era vakadewataka tiko na lasu. Koya e tacori ka vakacalai tu kina e dua na iwase levu ni tamata ena vuravura ena loloma ni Kalou, turaga kei na marama. Na Kalou e via vakabulai keda kece vakadua. E diva wale tu ga na Kalou me rawa wale ga ni o kila ka lomasoli mo vaqara na cava dina e vinakata tiko na Kalou meu vakaivotavotataki kina mai vei ira era vakatokai tiko oqo me ra middleman. Okay, na gaunisala cava e rawa kina me vakavotukanataki kina na ka e tukuna o Jisu, dua na siga ena talaraki sobu na vatu oqori, au sa kaya tiko oqo vei kemudou. Ia na gaunisala cava ena gauna oqo e rawa ni ra talaraki sobu kina na veivatu oqo? Au lesu tale na imatai ni Pita na wase 2 tikina e 5. O i kemudou na tale ga na veivatu bulabula. Rogoca vakavinaka sara na veimalanivosa vakayagataka tiko kina na tamata ni Kalou, baleta oqo e vakayagataka mai na Yalo Tabu ni Kalou. Sa i kemudou na veivatu bulabula. O keda eda sa tiko ena loma ni dina meda kila tiko na vuna eda vatu bulabula kina, baleta ni bula tu e lomada o bula, o Jisu Karisito. E sega tale ni dua e bula tiko na lomada, o Jisu Karisito ga. Na bula sara ga ni Karisito e tiko oqo vei keda. Ena vuna ka tu mai kina, o kemudou na veivatu bulabula, dou sa tara cake, e tuberi cake tiko na noda bula meda vale vakayago. Vale vakayalo. E sega ni dua na ka vakayago eda na bulataka, eda na bulataka, laurai tu ga vei keda na bula vakayalo. Qai tukuna vaka oqo, mo dou matabete e yalo savasava. Sa ra tiko na bibi, turaga kei na marama, me dou savasava tiko na yaloda. Na kena bibi oqo. Baleta o keda eda matabete, eda kila tiko na matabete era dau cakacaka ena loma ni vale tabu. Sa ra bibi kina meda cakacaka ena maliwa ni tamata kei na Kalou. Ni da matabete, meda cakacaka ena yalo e savasava. Tukuna o Pita, kuria tiko na imatai ni nona ivola, karua ni Pita wase 9. O i kemudou na tamata digitaki, itabatamata digitaki. Gauna oqo eda veitalanoataka tiko oqo, gaunisala cava ena vakarusa kina na Kalou na veivatu koya era veivakacalai tiko oqo. Tukuna, o kemudou sara ga na kena gauna oqo na kena itabatamata, dou sa digitaki mai vua na Kalou, mo dou matabete vakaturaga. E vakaturaga na bula, na cakacaka. Eda kila tiko ni o koya na Kalou oqo e kacivi keda meda cakacaka ena kedra maliwa na tamata tabu yani. E tukuna o keda na matabete vakaturaga, na matanitu e yalo savasava. Se tiko ga e vuravura oqo, sa tauyavu e vuravura oqo, dua na matanitu era taukena wale ga ira na tamata yalo savasava. Qo ga na gaunisala, turaga kei na marama, ena vorolaki kina na Kalou na veivatu koya e vakatakarakarataka tiko ena vale tabu ya. Ni da cakavi keda meda tamata yalo savasava, matabete vakaturaga, eda sa lewe rawa tu ni matanitu ni Kalou ni da se tu ga e vuravura oqo, eda tu ga e vuravura oqo, eda sa tamata taukeni tu mai vua na Kalou. Baleta na cava? Baleta ni o keda na kena itabatamata digitaki, o keda na kena matabete vakaturaga, o keda eda tu ga e vuravura oqo, eda sa tauyavutaka rawa tiko e vuravura oqo e dua na matanitu e vakatoka o lomalagi me matanitu e yalo savasava. Taniela na wase 2 tikina e 44. Kaya vaka oqo, ia na nodra gauna na tui koya ena qai vakatura na Kalou ni lomalagi e dua na matanitu. Okay? Dua na matanitu o koya ena sega ni na biu tu me nodra na tamata tani. Kena ibalebale, turaga kei na marama, na gauna era na cecebuya kina na nodra ivukivuki ni bula kece kei na ivakarau ni nodra veiliutaki ena veimatanitu era tu ena vuravura oqo, na Kalou sa tauyavutaka tu ga na kedra maliwa e dua na kawa tamata, e dua na mataqali tamata. Koya e vakatoka tiko o koya ni na sega ni na vakarusai rawa na nodra matanitu ira na lala oqo. Ira na ilala oqo era na vakavurumemeataka ka vakaotia na veimatanitu oqori, ka ra na tu ga ka sega ni mudu. Kena ibalebale, turaga kei na marama, o ira na ilala oqo era tu ga i vuravura oqo, era sa rawata rawa tu na bula tawamudu, baleta era vakadinadinataka kece vei ira na tamata ni rawati na bula tawamudu, ni rawa ni ra se bula tu ga ena vuravura ivalavala ca. Rogoca, e kuria na tikina e 45 na totoka ni talei ni vakasama oqo. Gaunisala cava ena vakarusai ira kina na vatu veivakacalai oqo na Turaga o Jisu Karisito? Na talaraki kina. Ia ni kemuni sa raica na veivatu ni sa kavida, na vatu ni sa kavida mai na ulunivanua, sa sega ni ta ena ligana e dua, ka sa vakavurumemeataka na aironi, na parasa, na tete, na siliva kei na koula. Na gauna sara ga, turaga kei na marama, ena vakacagau tiko kina e vuravura na kena sa waki vata na dina kei na lasu ena ivakavuvuli ena loma ni lotu vaKarisito, na gauna e caudre sara tu ga kina na buka ni nona cakacaka na manumanu na lotu vakaRoma i vuravura, ena kena vakatotoganitaki tiko na bula e vuravura, kei na nona matakau na system me sa taucoko sara tu ga na nona sa tarai vuravura, kei na kena sa laveti e vuravura na nona ivakatakilakila na manumanu, sa i koya na vakatatabutaki, na vakalawataki ni siga Sade. Qori na vanua era na lasika kina ira na ilala oqo, me na tukuna kece e matai vuravura ni o ira era sega ni oka ena dua na ilakolako vaka oya, ira sa tauyavutaka e dua tale na dua ga na matanitu e vuravura ka vakatokai tiko me ra matanitu e yalosavasava nona na Kalou, baleta ira era sega ni tiki ni nodra bula e dua na ka e cakava o vuravura. Na vatu oqo, turaga kei na marama, se na the stone, au drema na kena ibalebale ena Oxford Dictionary, e tukuna vaqo, refer to one. Ia, e rawa ni tukuni ni o Jisu Karisito, se more people. Tukuna tiko o Pita ni o ia keda na veivatu bulabula. O keda oqo, turaga kei na marama, ena gauna ga oqo, kevaka eda vakatarai Jisu Karisito me buli keda vou, me kauta tani na veika makawa e tu ena noda bula, na Kalou e tauyavutaka ga i vuravura oqo e dua na nona matanitu, o koya ena lako ga mai qai mai kauti ira. Era sa lewe ni matanitu rawa tu e vuravura, ka vakadinadinataka e matai vuravura taucoko ni ra sega ni kauwai, sega ni ra oka ena so na ka vakavuravura e cakava tu o vuravura ena gauna nikua. O ira oqo na veivatu bulabula, they are the original middlemen. Koya oqo na gaunisala, turaga kei na marama, ena vakayagataka o Jisu Karisito me talaraka kina na yavu lasu e tu ena vuravura ni lotu vaKarisito oqo, ko era tutaka tu ira na veivatu lasu ko era tiko ena loma ni lotu vaKarisito. Era na talaraki vakacava? Ni dou sa vakaraitaka na nona vinaka sara na Kalou. Sa bula ga e loma o Jisu Karisito, sa vakaraitaki mai na vinaka ni Karisito. O yau, au sega ni vakaraitaka tiko, vakaraitaki au ni o yau au mala. Au vakaraitaka tiko na noqu bula ni sa bula tu e lomaqu o Jisu, na noqu itovo ni bula sa vakaraitaka tiko yani, qori o Jisu Karisito. O iko, ni bula tiko mai na lomamu o Jisu, sega ni o iko vakaraitaki iko tiko mai, o daru vakaraitaki kedaru tiko ena matadra na luve ni Kalou lomani era veikilai Jisu tiko Karisito, sega ni o yau bula tiko oqo, Karisito sa bula tiko yani oqo. Duatani na iyaloyalo daru bulataka tiko ena matadra na luve ni Kalou. Efeso na wase 4 tikina e 1, o koya mo dou qai, au sa masuti kemudou kina, dou sa vesu tu ena vuku ni Turaga, mo dou ia tiko na ivalavala e kilikili kei na itutu eda sa kacivi kina, meda matabete vakaturaga. O ira oqo, turaga kei na marama, na tamata ena vakayagataki ira na Kalou me ra vakarusa na veivatu veivakacalai era veivakacalai tiko e vuravura. Ira na nodra bula era sega ni vakavuravura, sega ni dua na ka vakavuravura era marautaka, baleta na nodra Kalou e digitaki ira me ra middleman ena maliwa ni Kalou kei ira na tamata. Nodra bula e sega ni vakavuravura, baleta o Jisu sara ga e sega ni vakavuravura. Vakatakila na kena wase 14, tikina e 4, o ira oqo era sa sega ni ca kei na yalewa. Sega ni tiki ni nodra bula e dua na ka me baleta na yalewa vakaRoma, na lotu vakaRoma, turaga kei na marama. Na ituvatuva e tuvutalaki tu mai oqo mai vuravura. O ira era raica vavinaka me kakua ni dua na tiki ni ka e tuvalaki mai vuravura me ra cokoti kina, me ra vakataotaki kina na nodra bula. O ira oqo era sega ni ca kei na yalewa. Era sega tale ga ni veiyacovi kaya e dua, qai kaya vaka oqo, o ira oqo era sa muria na Lami ena veiyasana kece ga sa lako kina. E ya na vuna, turaga kei na marama, o Jisu Karisito e rua na ka meu lesu tale, koya e matabete, e bete levu vakaturaga tu nikua, ka o koya tale ga e laiva vei keda e dua na ivakarau. O ira kece era vakatagitaki ira na Kalou me ra vorolaka sobu na veiyavu lasu e tu e vuravura me gaunisala ni nodra vakabulai na tamata. O ira oqo na nodra bula era na muria na Lami ena veiyasana kece ga sa lako kina o koya. Tukuna na tikina 14, o ira oqo era sa vakabulai mai vei ira na tamata me ra isevu vua na Kalou kei na Lami. Sa sega ni kune e gusudra na lasu, ka sa sega ni cala na nodra bula ena nodra ilakolako. Era tu ga ena vuravura ivalavala ca oqo, e sega ni kune e gusudra na lasu, sega ni ra cakitaka na dina, e sega sara ga ni kune e dua na cala. Baleta na cava? Baleta ni ira sa sega ni bula tiko o ira, o Jisu Karisito sa bula tiko ena lomadra. Meu tinia ena siga levu nikua. Ke rairai daru calata tiko mai, sega sara ni boroi sara tu ena nodaru bula ni o kedaru daru original tiko ena mata ni Kalou. De bulataki tu mai so na bula e daru vakaraitaka tu ena mata ni Kalou ni yaloyalo lasu. Yaloyalo lasutaki daru bulataka tiko mai ena lakolako ni bula vakalotu. Ni daru sa mai rogoca na vosa ni Kalou ena siga levu nikua, ra veiwekani lomani, sa rawa ni yavala na lomadaru ni nodaru raica lesu tale na nodaru ilakolako ena veigauna sa oti. O, e so na bula au bulataka tu o yau e fake wale tu ga. Lasutaki tu na irairai ni bula au bulataka, se sega ni o koya na ka dina koya e dodonu me vakadonuya mai na Kalou. Au vakadonui au tiko, ia au sa qai raica nikua, au sega ni vakadonui au, me vakadonui au mai na Kalou. Siga levu nikua, turaga kei na marama, eda na vakatarai koya na Yalo Tabu ni Kalou me vakayagataka na nona isele ni sasamaki me samaka na noda bula, me rawa ni vakavinakataki na ka e dodonu me vakavinakataki, me rawa ni da donu kina ena mata ni Kalou, ka tukuna na Kalou vei keda ni o keda eda nona dauniveiqaravi dina, sa kacivi keda o koya me da cakacaka ena maliwa ni tikotiko vakaturaga kei vei ira na lewe i vuravura, noda itokani era se sega tu qo ni kila na dina, me rawa kina vei keda me da vakatokai ni da vatu dina vakayalo ena mata ni Kalou. Nikua sa caka tiko na veilewai, turaga kei na marama. Koya na legal producer, koya e produce taka tiko ga mai na dina, original product. Jisu Karisito tukituki tiko, baleta ni kila o koya ni o keda eda se sega sara ni bulataka sara tiko na ka e vinakata tiko o koya me da bulataka. Sega ni da se cavuikalawa vakaoti sara ena ka e dodonu me da cavuikalawa kina. Ia, da vakavinavinaka vua na Kalou ni se rawa vua me veisiko tiko ena siga levu nikua, me vosa tale vakadua vei keda, me dolava tale vakadua na matada, me da na kila. Kevaka eda kila ni da se tacori tiko ena so na ka ka dodonu me da sa taluva tani mai kina, sa veisureti tiko o Jisu ena siga levu nikua, kua ni vakaberabera, kua ni vakaweleweletaka na gauna lailai sa tiko oqo. Baleta o mate sega ni dua rau veitalanoa vata. Sa rui bibi kina ni da vakila ni qo sa gauna ni nona vosa vei au na Kalou, meu solia na noqu bula vua, baleta me rawa ni taura rawa o koya na bula oqo, me rawa niu lakova tiko e dua na ilakolako e marautaka tiko o lomalagi, ka me rawa niu vakila tale ga na vakacegu ni yaloqu niu sa kila niu sa kalawa donu tiko ena ikalawa mai cakava e vuravura o Jisu Karisito, au sa muria tale tu ga na we ni yavana. Me vakalougatataki kemuni na Kalou. Me daru yaco, iko vata kei au, me daru dua na dauniveiqaravi era daru tutaka na dina ni rai mai na Kalou, me raici kedaru, daru tutaka tiko na dina ena matadra na luve ni Kalou e gagadre tu kina o koya me ra vakabulai. Rogoca, ena sega ni mai bula tale vakatamata o Jisu, me mai muria tale vakadua na we ni yava i vuravura oqo me rawa kina vei keda. Na Kalou sa kacivi kedaru. Na vanua daru vakarorogo tiko kina siga levu nikua, se o iko sa gagadre tiko mo kalawa ena dina, iko sa nanamaki tiko mo rawa ni o mai duavata kei keda ena ilakolako oqo, e yalovinaka, na Kalou sa kacivi kedaru tiko ena dua na ivakatagedegede me daru yaco me mai vakatagayagataki kedaru, me daru dewadewa tale ni veivakabulai vei ira na lewe ni matavuvale e se gadrevi tiko oqo me ra ciqoma na dina. Kua ni leqataki ira, daru leqataki kedaru. Me vakadonui kedaru o lomalagi, ni sa i kedaru na middleman uasivi duadua e kacivi o koya me daru cakacaka ena kedrau maliwa mai vua ki vei ira na wekadaru. Sa nuitaki kedaru kina na Kalou, vakalougatataki kemuni kina na Kalou ena siga levu nikua. Au sureti keda me rawa ni dua na noda masu. Neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu saka vei kemuni ena nomuni veisiko ena siga levu nikua. Keimami marau ni na nomuni loloma kei na nomuni nanumi keimami, o ni sa tala kina na itukutuku ena siga levu oqo ni dua na itavi levu sa tu vei keimami ena vuku ni dina talei o ni sa vakaraitaka tiko vei keimami. Keimami sa ciqoma saka tiko, sa vo ga na neimami bulataka. E sega saka tiko vei keimami na kaukauwa, levu na ka keimami dau tacori rawarawa kina. Sega saka sara tiko ni keimami vakaraitaka e matamuni na veika e kilikili ka dodonu me ra raica mai o ira na neimami itokani ena neimami bula. Keimami kerea tiko kina na nomuni veivuke ena siga levu nikua ena neimami bula. Keimami soli keimami tale tiko vakadua vei kemuni baleta na dredre kei na voravora kei na veika sa yaco tu e vuravura ena siga nikua, na levu ni ka sa cakava tiko na tevoro me vakatanitaka kina na nomuni dina, na levu ni veivakacalai sa qai tubu ga me vaka na ka o ni sa kaya tiko ni vukei keimami me keimami yalodina vakaoti ena nomuni veikacivi, me keimami tutaka ena neimami bulataka kei na neimami vosataka na veika o ni vinakata dina tiko me keimami cakava ena vukumuni, me keimami dewadewa ni dina talei oqo vei ira na wekai keimami, neimami matavuvale, ira na neimami itokani. O ni gadreva tiko Turaga me tatara yani vei ira na itukutuku ni dina kei na bula, me rawa ni ra sereki tale ga ka rawa me keimami marautaka na veivakabulai o ni na cakava oqo kei na neimami na waraki kemuni ena siga vinaka o ni na rairai mai kina. Vinaka vakalevu na nomuni sikovi keimami na siga levu nikua, ni vukea ka tara cake na neimami bula, ni veikilai vata kei kemuni ni sa rui bibi ena gauna oqo. Keimami kerea mo ni salavata tale tiko kei keimami, tiko vata kei keimami na vo ni aua ni nomuni Siga Tabu nikua. Keimami masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu Karisito neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.